Halo guys, sekarang kita main PLS dan ya sekarang kita main PLS-nya yang ini ya guys, yang Indonesia nggak bisa. Aku pilih yang biru ya. Dan ya sekarang kita langsung aja main, gak usah lama-lama. Stadionnya ini gede banget. Dan ya, ayo kita mulai. Aku yang biru ya guys. Yo please, semoga aku nanti 11 atau berapa gitu ya. Walah, sebentar lagi guys mau masuk ke gawang aku, semoga enggak ya. Walah, kita lihat aja. Hampir rebutan guys. Dan oke, kita lempar bolanya. Nah, oke. Dan ya kita tendang ke itu terus ke sini. Dan kalian kalau lari kenceng pencet yang ini ya, yang aku pencet warna putih itu. Yang hijau press, tulisannya press. Kalau mau lari kenceng sambil itu mau gocek tapi ada aku ya guys. Guys, sekarang kita lempar lagi dan semoga berhasil. Oke, sekarang kita kesanain guys, semoga menang. Ayo tendang ke sini, capcut. Oke, dan wow, sangat ini. Wala, oke guys, sebentar lagi kita mau masuk dan ya. Red. Oke guys. Dan aku ini yang Indonesia nggak bisa ya guys, ya udah yang ini aja. Ayo, please. Aduh, hampir ya guys kena gawang. Oke, pas. Oi, aduh guys, hampir saja. Dan oke. Tendang lagi. Oh my god guys, keluar bolanya. Dan ya sekarang kita tendang lagi. Oh my god. Dan sekarang kita ke sana guys. Semoga berhasil. Masih kosong. Kita ke belakang dulu baru ke situ. Guys, please, aduh guys, sedikit lagi, padahal kita sedikit lagi udah mau menang. Oke guys, dan tendangan. Oke, jangan please, jangan dong ya, bolanya keluar guys. Dan kita harus ngambil bolanya. Waduh. Oke. Oh iya, oke guys, dan berhasil. Ayo, nah, semoga kita sampai 9 kali. Oh iya, ya guys, aduh bolanya ya, kita ambil, kita gocek. Oke, ya Allah. Oke, ayo guys, tendang ya, sejauh mungkin. Oke, guys, aduh sedikit lagi guys. Dan kalian subscribe dulu ya guys yang belum. Ya Allah, yang belum subscribe dulu, aku tungguin ya. Iya guys, berarti gol yang itu yang warna merah. Iya, oke, gak apa-apa lah, harus sabar. Oke, ayo tendang. Oke, dan sekarang kita akan masukkan ke gawang, kita balas. Oke.
Oke, seret. Aduh. Dan jangan please. Padahal tadi bolanya udah mau ditangkap ya guys. Oke. Oke, keambil bolanya. Ayo. Lari yang cepet. Oke guys. Please. Oke, ya, mau cek tapi iya jatuh. Ya. Ayo. Iya jatuh. Udah, kita balas guys. Kita balas sedikit lagi. Ayo. Ya, padahal sedikit lagi. Ya udah, kita sabar ya guys. Dan ya awas. Aduh, sedikit lagi. Ya, aduh. Ya, nomor 5. Ayo berhasil. Ayo. Jangan keluar bola. Ayo. Ya, aduh. Awas. Iya, aduh, sedikit lagi. Padahal jangan gol. Oke. Dan ya, kita kesituin dan kita tendang lagi. Oke, dan kita balas. Please balas. Oke, dan ya gol guys. Kita balas berhasil, alhamdulillah. Oke. Menang guys. Dan kalian game PLS tuh seru. Kalau kalian nggak percaya, cobain aja. Oke. Ayo. Wah. Padahal bolanya. Ya. Oke guys. Sekarang guys sedikit lagi. Aduh. Tangkep guys. Kalian bisa tangkep. Ayo. Please. Aduh. Jangan. Aduh. Walah. Aduh. Iya. Kita balas guys yang penting. Oke. Wah, parah nih guys. Oke. Kita balas ya. 1, 2, 3. Ya. Udah 2 ini. Football udah 2. Berlay itu namanya guys. Oke. Dan ya guys, terima kasih juga buat kalian yang sudah nonton video ini. Jangan lupa subscribe di bawah. Ada tulisan warna merah, tulisannya subscribe ya guys. Dan kalian pencet itu. Kalau tulisannya udah abu-abu berarti kalian udah subscribe. Kalau masih merah berarti kalian belum subscribe. Oke guys, like, comment, dan subscribe. Bye bye.